Der vierte Shinobi-Weltkrieg geht weiter, Freunde, auch hier am Ostersonntag bei Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3. Willkommen zurück, Freunde, ja, richtig gehört, am Ostersonntag. Und weil heute ja so ein kleines Special ist, beziehungsweise so ein kleiner Feiertag ist, habe ich mir überlegt, die Ostereiersuche ein bisschen auszuweiten. Sprich, ihr könnt auch im Video an bestimmten Stellen, könnt ihr so, ja, sagen wir jetzt mal Osterhasen, Ostereier, mal gucken, was ich da alles einbaue. Aber die könnt ihr da finden, wenn ihr aufmerksam zuschaut, diese sucht. Und naja, vielleicht könnt ihr diese ja auch in den Kommentaren oder per PN angeben, an welcher Stelle im Video ihr diese Ostergeschenke, sag ich jetzt mal, gefunden habt. So, Ladevorgang. Und schon sind wir draußen. Na, wie sieht's aus? Oh ja. Naruto. イルカ先生、なんでイルカ先生までこんな島に？この島での追加任務が出た。俺はその応援に来ただけだ。追加任務？今ちょうど未確認生物が出て、そいつを確認しなきゃならない。俺ってば、いくつものチャクラがぶつかってるのを感じた。それと関係あんのか？そうだ。そいつのせいで外ではちょっと騒動になってる。とはいえ、まだ完全に実態がつかめたわけじゃない。調べが終わるまでもう少し時間がかかる。じゃあ俺も。今回の調査はいろいろと神経を使う。それに繊細な部分もある。お前には不向きだ。だから結果が出るまでお前にはこの奥で待機しててほしいんだ。結果が出たら連絡を入れてやるから。なんだ、イルカ先生の態度、もしかして。どうしたんだ？そんな生物がいるんなら俺が抑える。自分で確かめさせてくれってばよ。ナルト！専任モードで感知したか。なんでこんなことになってんだってばよ。もう隠し通すことは無理だな。イルカ先生！戦争だ。マダラが仕掛けてきた。どういうことだ。仲間が戦って苦しんでんのに、なんで俺に黙って隠す必要があんだ。この戦争はお前を守るための戦争だからだ。俺を？マダラは全勢力での戦いを仕掛けてきた。9尾と8尾を奪取するためにな。9尾と8尾を取られてしまえば世界は終わりだ。お前を守ることがこれからの未来につながる。そのためにみんな命がけで戦っている。ナルト、お前は己と戦え。ここは我慢の時だ。死に意味を見出そうとするが、あるのは痛みとどこにぶつけていいかわからない憎しみだけ。ゴミのような死と永遠に続く憎しみと言えない痛み、それが戦争だ、ナルト。これからお前が立ち向かうことになってくるものだ。俺の役目はここまでのようだ。ナルト、お前だったら本当に。さあ戻ろう。この戦争は全部俺一人で蹴りつける。憎しみも痛みも全部俺がまとめて引き受ける。俺の役目だ。ナルト、話を聞いてなかったのか。お前の中には9尾がいるんだぞ。大人になれ。少しは俺の言うことを。イルカ先生は俺を一番最初に認めてくれた。俺にとって大切な先生だ。そんな人がキュービのことばっか気にして俺のことは信じてくれねえのかよ。ナルト、俺は。ナルト、言っちまったが、バカ野郎、この野郎。あなたはキラー B さんですね。おうよ。
あなたにお願いがあります。ナルトを守ってやってください。俺にとっちゃあいつは弟のようなやつなんです。でも俺には守れるだけの力がありません。厚かましいお願いだとは分かってます。けど俺にできるのはこれくらいで。だからお願いします。どうかナルト。 No やり方が違う。タンガン拳を俺に向けろ。タンタン。え、こうですか。了解だバカ野郎この野郎。ありがとうございます。そうかあんただったのか。いいのかよ、そんな約束しちまって。お前はナルトの見張り役だぞ、本来。この男が止められなかったんなら誰が止めても無理。なぜならナルトの心の中に常にあんたが見えた。あいつの真理。ナルトの中に俺が。ナルトに何をしたか知らねえが、どうやらあんたはナルトにとっちゃ特別。でも俺のラップは軽蔑。ナルトはあんたからもらったもん全部自分の中にきちんと取ってある。今日まであんたの言葉がナルトを守ってきた。協力。ナルトのことは任せておけ。お願いします。第8章2つの太陽。 Kapitel 8 Zwei Sonnen. なんだとそれは本当か。 Oh, da ist aber jemand sauer. はい、8尾のビー殿、そして9尾の渦巻きナルト、両名が島亀を抜け出したとのことです。つなでお前が島にあった説得役はどうした。失敗したってことだろ。 Offenbar ist gut. たくいるかのやつ。どうします。B がいる以上人中力はわしが直接出て止めるしかない。それはいいが本部での判断はどうする。木の葉の資格。了解しました。こちらはお任せください。行くぞ。ナルトのやつ。ここはつくづく関心のスピード追いつくにも一苦労。 B のおっちゃんついてきたのかよ。一人で行かせりゃ危なっかしい。お前の行動支障なかし。え、お前を守ってくれってな、あのイルカってやつに散々頼まれた。イルカ先生が。二人は不器用。でも愛があるよ。生きて帰るぞ。あ、そりゃ当然のこととしてだ。これからどうすんだ。キュービチャクラモードは悪い感情を読み取れる。なるほどな。その悪の感情が強い場所に行けば。そこが戦場のはずだ。Alright、そういうことなら俺様従順。お前を追いかけ進むぜ、順順。行こう。 Oh ja, auf geht's, Freunde! Und da fiel mir gerade noch etwas auf, und zwar, als Naruto sich vorhin verwandelt hat in den Kyuubi-Modus. Da war doch irgendwie die Verwandlung wie beim Saiyajin zum Super Saiyajin, so mit den Armen nach unten. Sah schon geil aus. So, gespeichert, vorwärts zum Schlachtfeld eilen. Ja, wenn es nur so einfach wäre. Wir kriegen sicher gleich Besuch, und ihr wisst alle von wem. So, was sagt die Zeit? Oh, ich bin noch gut dabei für diese Ostersonntagaufnahme, ja. Ah, Lade. Eben diese Ladevorgänge. Ein Spiel und Ladevorgänge, das wäre mal was. Oh. わしのチャクラを存在に扱いよ。
お前の中にずっといてお前をずっと見てきたが、ナルト、お前はいつも甘い。珍しいじゃねえかよ、キュービー。お前の方から話しかけてくるなんてよ。いよいよ寂しくて話し相手が欲しくなったのは分かったけど、今は忙しいんだ。後にしてくれ。お前は戦争を本当に一人で片付けられると思っているのか。そりゃ無理ってもんだ。お前がいくら張り切ろうとも。そういう話は戦争の後だ。じゃあな。仲間が殺されればそれに伴う憎しみが生まれる。そうなる前に相手を全て倒すつもりか。どのみち相手を倒せば敵からの憎しみを受ける。それを全て受け止められると本気で思っているのか。お前もいずれペイン・ナガトのように憎しみにとらわれるぞ。この戦争がお前をそこに近づける。いつまでも俺を舐めてんじゃねえぞ。お前は分かっていない。甘いのだ。もう戦争は始まっている。負傷者も多く出ているはずだ。その分憎しみもな。そもそもだ。お前のそばにいたサスケはずっと憎しみにとらわれていた。だがそのサスケもお前がどうにかできたことがあったのか。よく思い出してみろ。幼い頃からお前はサスケの憎しみを感じていたはずだ。同じ班にいたとしても、長い時を同じくしても、お前はサスケの憎しみを消すことができなかった。それどころか逆に奴の憎しみは大きくなった。つまりお前は誰であろうと憎しみを消してやることも受け止めることもできやしない。で、話は終わりか。なんだと。だからって俺がおじけついて何もしねえとでも。そうなりゃお前の思うツボだもんな、キュービー。おい。お前こそ甘いんだよ。なんでお前はサスケ一人救えてもいないのにそんな強気でいられる。自分が決めたことに疑問持ったら終わりだ。サスケは何とかしてみせるし、戦争だって何とかしてみせる。こいつあのチンチクリンが随分と立てつくようになったじゃねえか。なあキュービー、俺はないつかおめえの中の憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。俺を散々苦しめたお前だけど、憎しみに振り回されんのがいい気しねえのは俺も知ってっから。お前はバカか。わしはキュービだぞ。チンチクリンにどうこうされるほど落ちぶれちゃいねえし、わしは憎しみの塊だ。なら OK だ。俺はチンチクリンじゃねえし、そっちの方がやりがいがある。じゃあな。待ってろよ。どうした？なんでもねえ。こっちの話だ。B のおっちゃん、このまま戦場まで突っ走るぜ。Na, das war doch mal ein interessantes Gespräch. Muss ich schon mal so sagen, hey, Alter, der Kyubi kann mir schon ein bisschen leid tun. Einfach so zurechtgestutzt von Naruto. Ja, ja, so schnell kann's gehen. Von nach der Obermako und jetzt plötzlich wird er von Naruto, dem kleinen Zwerg, wie er es doch so schön formuliert, einfach mal so in den Boden gerammt. Hat sie noch etwas? Nö, gut, dann geht's direkt weiter hier. Du natürlich schon wieder. Alter, hey, da kriegst du die Motten, hey. 10 Schritte gehen, euer Ladezustand. Kann ja wohl nicht sein. Hilfe klug einsetzen. Hilfe, ich brauche Hilfe, Ladebildschirm. どうした？何かがこっちに。この大バカどもが！ばあちゃん！ ノー、ブラザー！お前らを止めに来た。これ以上先へは行かせん。
これがキュービのチャクラをコントロールした姿か。やってのけたな、ナルト。ブラザー、ナルトを行かせてやってくれ。お願い。こいつのことは俺が保証する。大概。何を言っている。お前たちを守る戦いだぞ。お前らが捕まればこの世界が終わるんだろ。イルカ先生から聞いた。ならなぜ行こうとする。大バカかお前らは。そのせいでみんながやられんのは我慢ならねえ。みんなが死んで戦争に勝って俺だけ生き残ったって、そんなの意味ねえ。俺は嫌だ。世界が終わるよりマシだ。皆そう思い、お前を守るため犠牲覚悟で戦っている。そのことを知って自分だけ傷つきもしねえでじっとしていられることを人間できちゃいねえんだよ。死の子の言うな。お前は行かせん。綱手のばあちゃんなら分かってくれるだろ。俺がこの戦争を止めてみせる。行かせてくれ。今は忍び連合の参謀として動いている。お前を止めるのは連合の意志だ。おかげといえど私一人が別行動を取るわけにはいかん。分かった。ばあちゃんの立場上そりゃ仕方ねえよな。なら無理やり行く。大影のおっちゃん早えな。忍びでわしより早いやつはおらん。四代目火影がいなくなってからな。父ちゃん知ってるのか。手合わせは幾度としたものだ。あれに勝る忍びはいないとまで思わされる男だった。聞けばあやつは木の葉の三人、ジライアに予言の子、救世主だと言われたそうだな。だが救世主ならなぜ今この危機的状況でいない。奴はキュービ事件で失敗したからだ。そこからお前は息子として何も学んでいない。不確定な可能性で物事を語るバカほど。そうなんだよ。父ちゃんを知ってるって語るな。元気な産声と一緒にあなたが生まれた。湊はその時、俺も今日から父親だって泣いたのよ。それからね、そして里からマダラとキュービを遠ざけたの。力の全てを使って。強すぎるキュービのチャクラを半分己に封印して、世界の変革、それに伴って起きる災いのこと、マダラのこと、それを止めるのはこの子だと。父ちゃんは全てをナルト、あなたに託して死んだの。あなたを信じきって。四代目火影は失敗なんかしてねえ。もしどうしても行くというなら、この場でお前を始末してでも止める。おい大影。そうすればキュービ復活まで一時の間時間が稼げる。敵も計画を先送りせざるを得なくなる。命が惜しくないようだな。いい、お前。そういうことなら八尾の俺が死んでも同じ。そうすりゃ敵の計画とやらも台無し。ナルトが生けるよう俺の命を投資。 B のおっちゃん。お前たち人中力は己であって己でない存在だ。国のパワーバランスであり、里の力であり、国と里にとって特別な存在だ。お前ら個人の好き勝手にはいかん。立場を理解しろ、大バカどもが。まあそうかもしんねえが、俺は個人としてどうしても捨てきれねえもん持ってる。心意気。それをなくしたらただの兵器。つべこべ言うな。お前たちはわしの言うことを聞いていればいい。完全に頭に血が上ってやがるな。今はまともに話を聞いてくれねえぞ。ブラザーを抑える。ハッツァ、力を貸してくれ。派手にやりすぎるなよ。お前らの兄弟喧嘩は規模が半端ねえんだからな。青いよ。おっちゃん。大人の俺様、少年ば少年ナルトは手を出すな。
ビ貴様このわしに手を挙げるつもりか。俺もナルトも負けやしねえ。自信、それが分かってる。俺たち自信。いくらへりくつをこねようとお前たちを自由にはさせん。わしの力を持ってここで止める。力があっても止められねえ意志がある。それを見せるぜ、俺様が。Na, das musste ja kommen. Also dann, juhu! Weiter geht's mit dem Fight zwischen Killer Bee und seinem Bro, dem 4. Raikage. Mal gucken, hier als Items habe ich noch ein bisschen Chakra-Regeneration. Habe ich noch, sehr schön. Tausendstamm geht gar nicht, okay. Die Riesennahrungspillen, die sind immer schön. Und dann noch ein bisschen. Ja, das ist die gute Frage. Was nehme ich jetzt hier noch? Nö. Ja doch, wieso nicht? So. Und auf geht's! Oh, ein Bossfight! 2 Sonnen, Killer Bee gegen den Raikage. Wieso ist das ein Bossfight? Hallo? Na, okay, da werden sich die Entwickler schon was dabei gedacht haben. Ja, Kampfgewinne gegen Angriffsstärke wächst um 15, alter Schwede. Bonusanforderung, Gesundheitsanzeige kostet aber 40%. Wow! Alter! Legt er ganz schön los, der Gute. Das war ganz schön knapp. Okay, er will es unbedingt so wissen. Ja. Bums, Fallerat, er kommt nicht wieder. Wer will nochmal? Willst du nochmal? Komm schon, wer noch nicht? Wer will nochmal? Kuckuck. Nein! Das war knapp. Mann! Du bist doch ein Arsch mit Ohren! Ein neuer Wurf! Das war geil. Nein! Okay, das Ultimate Jutsu funktioniert so, wie es gerne hätte. Scheiße einfach. Wow, weg hier! Weg hier! Das war so übermäßig! Mann, direkt noch abgefangen. Juhu! Okay, der Sprungwurf klappt auch nicht. So, guck, Sprung und runter. Ne, geht nicht. Scheiße. Verdammt, das Killer Bee kann's nicht. Oh. Voll die Muckis.まだまだ俺の理想とするラリアットになってない。とっくに理想を超えてるぜ、ブラザー。俺の中に大切なものがある限り絶対に死なない。それがブラザーとの契り。Himmel, Arsch und Donnerzwirn, war das ein geiler Fight. Und wie es hier weitergeht, dann am Ostermontag wieder mit der nächsten Folge. Vielen Dank fürs Zusehen und bis morgen. Ciao zusammen.